Maovisa ma volisi nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũmbũkya amũika ala metwaisye maandamano katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi maenda mũnini wa inspector mũnene wa volisi Eliud Lagat kũtia wĩa, vala amũika aa mathiũũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũtwaisya maandamano aa vamwe na City Hall, Harambee Avenue na Moi Avenue. Andamani aa mekuĩte mathangũ mena maandĩko ma kwenda Lagat atie wĩa, vala maina wathi wa taifa maendee na kwĩtya aki vala mamwenda, vala mekwenda kũsia minista wa kĩnandũ John Mbadi kũsoma budget ya mwaka ũũ, mayasya vate aki vai budget na kana vai ovisa waĩlĩte kũkonanw'a na ũaani na kũendeea kũtongosya. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwatũmbanĩsye ngewa. Mũatĩanĩo wa mũika kũleana na ũaani wa Albert Ojwang wambĩĩa masaa maĩ ya wĩoo, mũika ũkĩusũa valavalanĩ wa Harambee Avenue wĩ na ũthatu, makĩmwenda mũnini wa inspector wa volisi Eliud Lagat atiĩe wĩa kwa kwĩthĩwa aikũnyw'a vanini na kĩkw'ũ kya Albert. Until DIG resigns. Until Lagat resigns, we shall not relent. We are not relenting. Until Eliud Lagat resigns. Yes. No matter how many tear gas he uses, we want justice. No matter how many police people, police force he deploys, yes, no matter how many lives he kills, we shall not relent. We are here at the gate of the IG of police. Yes. We are at the gate of the IG of police. Yes. And we are saying that we shall not relent. Kama ni mwanaume akuje. Lazima Lagat resign. Lagat must resign. Mũika ũũ ũla wambĩĩsya maandamano aa City Hall na waendeea nginya Moi Avenue, nĩwatata kũlika myakonĩ ya mbunge ateo volisi malasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũmavalaany'a. Tumekataa kupiga magoti mbele ya hawa wauaji. Bila shaka sisi pia ni watu. Hali ya utumwa tumeikataa. Kata, kata. Hali ya utumwa tumeikataa. Waweze kutulinda sisi kama wananchi wa Kenya, sio kupiga sisi na kutuuzi. Maandamano aa moka kavinda kavũthũ mbee wa minista wa kĩnandũ John Mbadi atanamba kũlika mbungenĩ kũsoma budget. Huyu Lagat ametuma watu wameenda pale wameua yeye. Sasa pale Senate na National Assembly wanajaribu kufanya cover up. Huyu anajulikana mwenye kumuua. Tunataka kuambia William Ruto, huyu mtu yako anaitwa Lagat, akamatwe, aende kotini, ashitakiwe na kifo. Ona kũtw'ĩka mũika ũũ nĩwakimwa na tear gas, nĩmaendeea na maandamano moo mokĩlĩtye ivwaũ syĩ na ũtũmane mũito na wa kũmũsukumĩa Lagat kwathũkanga wĩanĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.